Pawang hujan palsu Budi mengaku sebagai pawang hujan profesional dan disewa untuk acara pernikahan di taman. Dengan penuh percaya diri, ia melakukan ritual aneh sambil mengibaskan sapu lidi ke langit. Semua orang terkesima, cuaca cerah dan acara berjalan lancar. Tiba-tiba, awan hitam datang dan hujan deras mengguyur. Semua tamu panik, lari mencari tempat berteduh. Pemilik acara marah dan menghampiri Budi. Katanya, pawang hujan, kok malah hujan deras? Budi nyengir sambil gayung. Makanya saya udah siapin payung. Soalnya saya cuma pawang, bukan dukun.